Dide sa memoria, a contestitas in totu su sulcis gresienti. Sa dide sa memoria dat istituia uffizialmente 15 anni a oi sa Repubblica Italiana. Sa data scioberada si torrat su 27 de gennargiu de su 1945, cando ndiant sciusciadu is portalis de Auschwitz in Polonia. Dide sa memoria posa regordare de sa Shoah, sa strossa de su popolo ebraicu, po non si scaresci su chi est acontessiu, i lesi razzialis, il sudrumento ai zittadinus ebreus, is italianus deportaus, sa presoni, sa morti. Funt medas is acontessidas apparicciadas a vinzas in is iscolas de totu su sulcis gresienti, po connosci, po non si scaresci e po meledai. Rappresentadas in teatru, filmisi, su sistema bibliotecariu interurbanu de su territoriu, paris a sa Sociedade Umanitaria ha concordadu unu volantinu intituladu Po non si scaresci e chi si ndi podet iscarrigai de su situ www.sbis.it. A intro de su volantinu funt cunsillaus unos cantu libros de contos sia da pro piccioccheddos sia da pro adultos e unos cantu filmisi. Sempre in su situ de su SBIS si ndi podet iscarrigai una recorta dei lesi razzialis de cudd'ora e su volantinu de su 2009. Regioni, cantieris prontos a partire. In Sardigna operrint una centena de cantieris po una summa de 70 miliones de euros in 101 comunos, grazie a su bando a sportellittu posto a disposto de sas resursas europeas a FESR 2007-2013, po progettos già definidos. Is obras ant depi essi cunsignadas totus intre su 30 de capitani de ocanno, tempus lestros duncas, chi ant permittide ponnere in moto a coittu s'economia de s'isula, fendi nasci postos de traballu. Su bandu, approvadu de sa giunta su 25 de Dognasantu passau e pubblicadu su 13 de su mese idas con scadenzia su 31 de gennargiu, at arricciu finzas a imoi 482 dimandas po unu totale de 232 miliones de euros, presentada de 255 comunos e 7 intre consorzios, uniones de comunos e commissarios de provinzias. Su bonu resurtu de su bando s'amostrat chi tenemus a regioni a intentai una via noa, cun d'unu sportellittu po probare a sarvare dinai europeu chi desinunca iat esse andadu sperdiziadu e donare aici una sventulada a s'economia nostra, narat s'assessore Pacci. Seus partius cun 20 miliones e a pustis de 2 disi fiant a 2 bortas adanti e a oi seus giai a 70 miliones giai donaus. Portu de Santu Antiogu. Si cuminzit a ponnere infrastrutturas in su portu de Santu Antiogu. A Dunai est su consigliere regionale Ignazio Locci, chi cun d'unu annottu po s'imprenta accarat ca chi sa giunta regionale bollit a mellorare s'economia sarda e in particolare sa de su sulcis gresienti, è doveroso agattare sas resursas po is infrastrutturas de su portu de Santu Antiogu, ca est una faina in gradu de torrare a ponnere a curri totu su territoriu chi già de sei tenit attrattiva turistica manna. Unu progettu custu chi si podet sustenere grazie a sa finanziaria attuali, cun s'articulu 6 de su documento economicu chi est in dibatte moi e totu e numenau interventus po su pranu sulcis. In cuss'articulu si narat chi 20 miliones de euros funt po finanziare interventus de su pranu sulcis, de fai partire cun delibera de sa giunta regionale e cun antis su parri de su Ministeriu de su Crescimento Economicu. Con cussu dinai, sprica Locci, chi si podet programmare già de ocannu, podeus inghizzare su progettu cantu antis. Commenti già inau e torrau a nai de s'amministrazione Santu Antioghesa, su ponti chi unit s'isola a sa Sardigna e chi est postu in plena area portuali, amostra sinnos desdarrutta e l'ompia duncas a sora de doi ponni in mano. ASL, primo attopiu commissario straordinario e sindacausu. 700 ariseru su primo attopiu intre su commissariu nou de s'azienda sanitaria con i rappresentanti de organizzazioni sindacali territorialis. In s'attopiu ant fueddadu de lineas generales de su prozesso de reforma de su sistema sanitariu regionali partiu cun sa lei 23 de su 2014 e che ndiat depi bogai unu progetto de amelloru dei servizios sanitarius. Is organizzazioni sindacalis ant appreziadu sa disponibilidade
candidati a Saccaru po parti de su commissariu nou, chi intre is atteras cosas tenit in conca de furriare praticus i dipartimentos. Il sindacausu antifueddadu de s'apprettu de abarraiscidos, a supa chi funt is progettos de reforma de su territoriu. Su prus tropu mannu at a essi su de averiguare comente s'assentu fattu in una mesa si possa furriare in realidade cun strutturas sanitarias in su territoriu. Igresias, mortu Predilinu Melisi. S'ind'est andadu a riseru su vicariu generale de sa diòzesi de Igresias, Predilinu Melisi. Su canònigu, arricoveradu de una gida in s'Ospitalu Brozzu de Casteddu, s'est mortu pro morire de un ictus o gutta, comente naraus in sardu. Predilinu Melisi fiat nasciu in Musei su 26 de triulas de su 1939, ordenadu predi in su 1966 de su mese Ladamini de su 2008, fiat predi in Igresias, in sa Cresia de su Sacru Coro, e a capu de sa curia obispali in calidade de vicariu generali. Igresias, gerronadas tecnicas de si cresienti. S'at a faghere gioi a 30 de gennargiu ai 6 in su Museo de s'Arte Minera su de 5 attobius de gerronada tecnicas igresientis intitulada Corrovada de idrocarburus, s'attopu Sardigna, possibilidadi e prospettivas, a incuru de su professore geologu Giuliu Casula. Is attobios lompios a sa de 4 edizionis est apparicciada de s'assoziu Peritus Industrialis Minerus e Minerus Geotecnicus, paris a su Parcu Geominerariu Storico Ambientale de sa Sardigna e de su situ www.oinigresias.com.